Valitsusel on plaanis järgmisel aastal 4,4% pensione tõsta. Rahandusministeeriumi teatel on pensionitõusu eelduseks see, et negatiivne pensioniindeks, mis tekkis kriisiaastatel, amortiseeritakse 5 aasta jooksul. Ühtlasi kavatsetakse taastada ka sissemaksed teise pensionisamba fondi täies mahus. Kuigi pensioniindeks oli mõne aasta eest negatiivne, siis pensionide vähenemist see kaasa ei toonud, nii märkis Rahandusministeerium.